Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 13 tarík Epril 2019 cónibaror hóbor. Aññí mastor Nurul Kodor, Voice of Rohingyar midiyar torfóttun aijjar hóboror surki. Arkan Armiye dóri loigiyói de fulicor femili membor háñt zonoré wafes eri di félaiyé. Militarir ijjotor uore hániyo de hotá ókkol hoiyé en hoiyóre filimor dairektor Min Htin Kuku Ji hoóde íbaré Innsingor ziyólor mazé gotá háilla bon goijjé. 2008or kanunoré bodolilé midiyar azadiré sóole de héndilla kanun banaibólla buliyóre UNor Human Rights Watchor torfóttun Bormar decor hókumotoré aros goijjé. Arkan Armir si uzi cóu Miya Naing loiyóre Irawadi midiya uggúaye intarviu goijjé de híntin kessú Ruáingga musolmanor mamalar babote sual juab goijjé de iínor toskara. Hóboror tofsil. Fattorkillar elakar mazé 31 lombor fulicor hedkuataror uore Arkan Armiye hámla goríyoré larái salaiyóre baade fulicor femilir membor háñt zonoré dóri loigil goi de híinoré e macor 11 tarík raitor 12 baze Fattorkillar dhaktorhánar mazé aniyoré foóñsai diyé. Fattorkillar dhaktorhánar torfóttun zar zar femiliré taré taré gosai diyé en hoiyóre Fattorkillar Karaingor torfóttu 2 lombor Karaimu zibar nam niki Timmi U buli hoó híbaye boyan goijjé. Arkan Armi adde Bormar decor militari ókkol loiyóre larái soillé de thaimor mazé militarir torfóttun helikoptar loi, jet loiyóre maredde hétolla buliyóre tarár zanor uore nuksan aibó de híanoré báfiyóre hítararé añára basaiyí de en hoiyóre Kaintukkar boyanor mazé hoiyé. Kaintukkaye héndilla hoiléyo Bormar decor militarir torfóttun hotá hoibar ejazot asé de bumucó zomin thunge hári nofaredde hétolla Arkan Armiye héndilla hoódde, asóle sóiyi hítara dóriyoré loigiyói de en hoiyóre militarir torfóttun héndilla boyan goijjé. Arkan Armiye gáñthi yíanor uore hámla gorí larái salaiyóre baade wafes zaibar cómot mazé fulicor bou tin zon, fulicor maa ekzon, gura fua uggúa 1 bosóijja ekzon, gura maiyafuain dui zon, beggúlune háñt zonoré dóriyoré loigiyói. Yían óilde RFA Burmese Newsor report. Militarir ijjotor uore hániyo de héndilla hotá ókkol hoiyé en hoiyóre militarir torfóttu kes kúille de Bormar decor uggúa filimor dairektor zibar nam niki Min Htin Kuku Ji buli hoó híbaré Bormar decor militarir torfóttun 505 mokoddimar dara loiyóre kes kúille, 505 mokoddimar dara loiyóre kes kúliyóre goto háilla híbaré Innsingor kuthor mazé sáit goríyoré baade híbaré ziyólor mazé bon goríyoré aijjé. Híbaré yar age militarir ijjotor uore hániyo de militarir torfóttu monzakka mokoddimar dara ókkol de de zibáre niki sátuere pouma 66 gange buli hoó híbar loiyóre kes kúille. Mokoddima híanor babote Eprilor 2 taríkor mazé Innsingor fulicor gáñthir mazé zaiyóre sáit diyé. Februarir 15 tarík lóti cúru goríyoré Marcor 22 taríkor bútore Facebookor mazé híbaye Bormar decor militarir ijjotor uore hániyo de héndilla hotá ókkol bicí hoiyé hétolla buliyóre híbaré 505 mokoddimar dara adde sátueye pouma 66 gange hoóde híin loiyóre kes kúliyóre híbaré bon goijjé en hoiyóre Innsingor kuthor torfóttun gotá háilla boyan goijjé. Zibá niki filimor dairektor Min Htin Kuku Ji buli hoó híbaye ehón Bormar decor 2008or kanunoré bodolibólla buliyóre becá-becí kucíc gorér ar Bormar decor mazé sóiyi dimokresi aníbolla buliyóre becá-becí kucíc gorér. Ehón militarir torfóttun héndilla sóiyi dimokresilla de 2008or kanunoré bodolibólla kucíc gorédde manúic ókkoloré militarir torfóttun óiya nóiya mokoddimar dara diyóre bon gorédde iínoré NLDr hókumote sóoli nofarér. Yían óilde RFA Burmese Newsor report. NLDr hókumotor torfóttu 2008or kanunoré bodolibólla buliyóre komiti baindé de híanor mazé UNor Human Rights Watch óite sára duniyar torfóttun aró 20wá tonzime becá-becí welkam zanaiyé. NLDr hókumotor torfóttu 2008or kanun bodolibar fúañti fúañti manúic ókkolé azadir sáte abas di fare de ar midiyar azadi ókkoloré sóoli fare de héndilla kanun ókkol banaibólla buliyóre hítara Bormar decor hókumotoré aros goijjé. 2008or kanun hoóde híbaye Bormar decor mazé sóiyi dimokresiré aitó noder, pablik ókkolé sóiyi abas tulíbolla buliyóre ejazot noder, midiyar azadi noder. Hétolla buliyóre 2008or kanunoré bodolibar fúañti fúañti ham ókkol iín gorí zaibolla buliyóre hítara Bormar decor hókumotoré aros goijjé. Yián óilde RFA Burmese Newsor report. Mog bagi adde military dormiyanor mazé larái soledde ehón 4 mac foijjonto ór. Ek dhái loi ek dhái mamalare tíya goráibolla buliyóre, laráire tíya goráibolla buliyóre boithókot boiliyó, kintu kamiyab noór. Bormar decór hókumotor militaryr torfóttun Arkan Armyre terrorist buli hoiyóre boyan gorí félaiyé, hítarare sáf gorí félaiyum en hoiyóre boyan goijjé. Atarafot dec ókkol Bangladec, India, híin loiyóre Bormar decór hókumotor zimmadar ókkol boithókot boiyóre Arkan Armyre sáf gorí félibolla buliyóre ek eza mocuwara gorér. Ehón Arkan Army adde military dormiyanor laráir zoriya becá-becí pablik ókkol refugee óiye, aró becá-becí pablik ókkol moijjé, ar becá-becí pablik ókkol gáil óiye. Mamala iínor babote Irrawaddy Newsor midiyar torfóttun Arkan Armyr COG Show Thu Mya Naing hóde híbar loiyóre goto hailla uggúa interview goijjé. Interview goijjé dé héçe bútore Rohingya musolmanor mamalar babote midiyaola híbaye kessú sual juab goijjé dé iínor babote añára kessú ehón sai. Foila sáator mazé Arkan Armyye pablikor farar mazé góliyóre hínti sur gorí goríyóre militaryr uore guli sala en hoiyé dé yián mamala sóiyi né en hoiyóre Thu Mya Naingottú fusár loiyé dé thaimor mazé Thu Mya Nainge híanoré inkar goijjé. Añára farar mazé góliyóre honódin militaryr uore guli salaiyí dé nái. Añára héndilla farar mazé góliyóre militaryr uore guli salaiyí dé héndilla sabut táile hítarare deháito hoó. Aró Fattorkillar mazé Thóoror kiyangot farar mazé kaba loiyóre militaryr uore guli salaiyé en hoiyóre Bormar decór militaryr torfóttu hoór. Héndilla guli salaiyé dé héçe añárar gulir honó ekkán danar bahol tahol zodi faiyé dé ói tákile añárare deháito hoó en hoiyóre Thu Mya Nainge hoiyé. Añára héndilla honódin goijjí dé nái. Arkan stateor mazé musolman ókkol loiyóre Bormar decór hókumotor military ókkol loi mamala óilde thaimor mazé musolman ókkole zar gór te fura diyé dé en hoiyóre biccác gorá nozá dé, luwa nozá dé hotá ókkol Bormar decór military ókkole yá zendilla hoóir ehóno endilla hoódde en hoiyóre Thu Mya Naingor boyanor mazé hoiyé. Thu Mya Naingottún ARSA loiyóre Arkan Army taallukat asé en hoiyóre Bormar decór hókumotor torfóttu elzam lagar en hoiyóre sual goijjé. Añára luwa taallukat nái en hoiyóre Thu Mya Nainge inkar goijjé. Añára héndilla taallukat asé dé document ókkol deháito hoó en hoiyóre híbar boyanor mazé héndilla hoiyé. ARSAye hátiyar dóijje dé yiánor babote tuáñrar moncá hondilla en hoiyóre Irrawaddy Newsor midiyaye Thu Mya Naingottú fusár loiyóre ar Thu Mya Nainge hítarar koum adde dórmor ocántir zoriya hátiyar dóijje dé óibo, kintu hítara terroristor rasta loi zar né náki siyasoti rasta loiyóre zar yiánoré añára nozoriya diyóre tahkik gorír en hoiyóre Thu Mya Naingor boyanor mazé hoiyé. ARSA hóde hítara dóijje dé hátiyar ókkol iín sailé cótkara 80% foijjonto iín Bormar decór hókumotor torfóttun banadde hátiyar, Bormar decór hókumotor hátiyar, Bormar decór hókumotor torfóttun hátiyar diyóre hítarare tuillé dé héndilla añárattún andacá asé en hoiyóre hítar boyanor mazé hoiyé. Íte aró endilla hoiyé dé yián añára elzam lagaidde noó, añára document loiyóre hoóidde en hoiyóre hítar boyanor mazé hoiyé. Arkan Armye larái salaibar agottún musolmanor nomainda ókkol loi boiçókot boiyóre mocuwara goijjé dé asé né en hoiyóre midiyaolaye Thu Mya Naingottú sual goijjé ar Thu Mya Nainge hítara añárar loiyóre boiçókot boibólla buliyóre becá-becí kucíc goijjíl, kintu añára juab diyum en hoiyóre hítarare hoiyé. Añára ham ókkol iínoré becá-becí húciyarir sañte gorír, ehón hítarar loiyóre boiçókot noboiyóre baade dua tarár loi taallukat asé en hoiyóre Bormar militaryr torfóttun hoór. Tóile duniyair torfóttuno insáni hísafe hotábattára hoibólla buliyóre aros goijjíl, kintu añára ítarare endilla juab diyí dé, tuáñra duk fodde, zulum fodde, iínoré añára buzír, kintu añára zedún koum asé, koum beggún loiyóre ijjotor sáñte taallukat goijjúm, beggún loi fuán fuán eddhuilla taallukat goijjúm. Hétolla buliyóre tuáñra cúndor goríyoré táko, honó hoijja fosad nogoró, en hoiyóre tarár torfóttu nomainda accíl dé híbaré héndilla juab diyé, en hoiyóre Thu Mya Naingor boyanor mazé hoiyé. Arkan estetor mazé lattát fosad soledde Mog adde Musolmanor dormiyanor mamalaré sámmottú hondilla gorí fáisala goríba, hondilla gorí taallukat goríba, yíanor babote midiya olaye sual goijjé. Ar Arkan estet hás gorí beci issá añárar hátot kobzat zehón aizaiboi, hétunor mazé mamala yíanoré fáisala goríbolla buliyóre añárar zimma óizaiboi. Añára mamala yíanoré hondilla goríyoré fáisala goijjúm dé yíanor babote báiffi hítarar moncá hondilla, hítara zodi sáda sida hísafe añárar loiyóre mazé bonedde ói tákile mamala yíanoré fáisala goríbolla bóliyoré mockil noóibo. Añára yó sáda sidá hísafe beggún ekku dhoilla goríyoré mamalaré fáisala goríbolla bóliyoré añárár moncá asé, én hoiyóre Thumiya Naingor boyanor mazé hoiyé. Hítara zodi teroristor rasta loi zade ói tákile mamala iínoré fáisala goitté mockil óibo, kintu sóiyi rasta loiyóre zodi aiyédde ói tákile mamala iínolla honó mockil noóibo, én hoiyóre hítar boyanor mazé hoiyé. Hítar boyanor mazé aró endilla hoiyé dé, hítarar zoriya zodi añárár koumor dórmor uore zodi honó kessú nuksan aiyé dé ói tákile hétunor mazé añáráttun koum adde dórmoré sóolibolla bóliyoré zendilla karwai estemal gorá foré, héndilla karwai ókkol estemal goríbolla bóliyoré yó añáráttun agelóti nal goijjá asé, én hoiyóre Thumiya Naingor boyanor mazé hoiyé. Hítar boyanor mazé aró endilla hoiyé dé, Arkan Armi hoóde híba honó dórmolla bóli hoiyóre baindí dé noó, cántilla bóli hoiyóre baindí dé, én hoiyóre hítar boyanor mazé hoiyé. Murar mazé añárár armi ókkol loiyóre, añárár militari ókkol loiyóre, musulman ókkol ege za lot fa, musulman ókkol lot faile hítara beca beci dhora. Añára nodhoraibólla bóliyoré hítararé hoi, añára tuáñraré nomaijjum, tuáñra hodún zulum háiyo dé koum, zulum háiyo dé koum ókkoloré añára zulum nogoijjum, én hoiyóre hítararé añára kessú nogoríyoré eri di féli, én hoiyóre Thumiya Naingor boyanor mazé hoiyé. Yián óilde Irrawaddy Burmese Newsor report. Voice of Rohingyar hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno dé yiánor mazé beca beci cúkuriya. Voice of Rohingyar hóbororé saitó mone hoilé VOR Rohingya Daily News én hoiyóre YouTubeor mazé lekíle sai faribá. VOR Rohingya Daily News én hoiyóre YouTubeor mazé lekíle sai faribá.